Mina olen Aleksander, sõbrad kutsuvad Paluks. Mina õppisin Luual 4. taseme metsurit, hiljem täiendasin ennast veel 1 aastaga ja nüüd ma olen täna metsandusspetsialist. Mina olen Ralf Elfenbein. Õppisin ka Luual metsuriks, hetkel ka täiendan ennast aasta aega 5. taset ja Pajakapuidus töötan metsahindaja ja metsataime kasvatusega. Ja töötame koos tegelikult. Mina siis võtan sult järje üle seal, kus sa lõpetad ja kasvatan selle metsa siis vanemaks ja tegelen sellega, et see mets kenasti noorest peast kasvama läheks. Me õppisime Luual metsuriteks, aga tegelikult see on metsamajandus üleüldiselt. Ei ole mingid masinajuhid, ei ole me saemehed, vaid me metsamajandus. Koordineerime natukene neid kõiki lülisid omavahel, et meie ülesanne on minna siis metsa ja tuvastada seal mingeid majandustegevusi, mis oleks vaja ette võtta. Ja siis anda juhised edasi nendele inimestele, kes füüsiliselt need tööd siis ära teevad ja hiljem meie siis tagame järelevalve, kontrollime kvaliteeti. Metsameistriks võiksid saada metsamajandusega. Meie Ralfiga saime ikka Luual tuttavaks, kus siis veel, et mina olin Ralfist 1 aasta nagu ees. Raiesporti tegime koos vist, aga niisama sporti tegime ka ikka päris palju ja mis raiesporti veel puudutab, siis see andis päris palju võimalusi reisida ka. Me nägime seal erinevate metsanduskoolide tingimusi ja saime välismaalt ka igasugu tutvusi ja kohtusime teiste noorte raiesportlastega. Balti meistrivõistlused, Europea sai kõikides riikides käidud nagu ja Eestit esindatud. Just. Me töötame täna Pajakapuidus ja see on siuke metsandusettevõte, kus toimub terve raiering põhimõtteliselt. Me tegeleme kõigega, millega tuleb nagu metsas tegeleda. Alustame metsa inventeerimisega, metsamajandamiskava koostamisega, planeerime mingid tööd, aga meil on ka oma masinapark, mis need tööd ära teeb. Kui me räägime siin raietest, võib-olla kuivenduskraavide hooldamisest ja siis me leiame ka alduvõtjaid, kes tegelevad istutamisega, hangime taimed, kasvatame ise taimi. Väga ei ole asju, millega me ei tegele. Metsataimu kasvatusest veel, et kuna meil endal on istutusmaht, on iga aasta on suur ja tegelikult ka kasvab kogu aeg, siis oligi siuke ainuke loogiline plaan, et äkki teeks ise ka kasvuhoone ja hakkaks taimi kasvatama, et mitte ei tooks kuskilt üle Eesti neid taime endale kohale. Praegu on kasvuhoones kasseti pesakohti on 128 000. Väga eeskujulik. Nii palju ongi vaja. Haridus kindlasti selle Luuaga ei piirdu. See on siuke, metsandus on siuke ala, kus sa tahaksid tegelikult aina rohkem teha tegast asju ja muidugi väga palju sa õpid kogemuse pealt. Väga suur osa on kogemuse pealt, aga pidevalt täiendada ennast mingite koolitustega, olgu ta kas kaudselt metsandusega seotud või otseselt, aga ikkagi. Luua haridusega tegelikult lööb päris palju uksi lahti, kui saab, kui võimalust kasutada. Aga mina ütleks, et peale selle Luua kooli lõpetamist ma olen nii palju asju töö käigus ja just alles siis hakkas see suur õppimine pihta, et ma kunagi ei arvanud Luual, et ma osalen kunagi mingi metsade sertifitseerimises või et metsamajandamiskavasid ma tahtsin küll alati teha, aga et me tegeleme ka mingi süsinikuprojektidega, et see on kõik tulnud peale seda. Need ei ole asjad, mida me Luual õppisime, aga nüüd me oleme nagu töö käigus ja igasuguste kontaktide kaudu alles lisaks võtnud. Peale selle ma ei oleks küll kunagi arvanud, et minust võiks mingi praktikajuhendaja saada, aga täna ma olen ise praktikajuhendaja ja proovin teha paremini võib-olla, või olles ise praktikant olnud, siis ma enam-vähem tean, mis olid võib-olla puudujäägid, millest mina tundsin puudust, proovin neid kohti siluda ja tegelikult on päris vinge see praktikajuhendaja tööots niimoodi.
luuakoolist on meil tulnud hästi palju tegelikult. Praegu on isegi töölisi meil, kes on luuakooli lõpetanud ja praegu ka, kui ma seal koolis käin, siis vaatan ikkagi silmad lahti, et veel võtaks äkki kuskilt mingi praktikant mingi ameti peale, et praegu piirdume jah, vist praktika koha pakkujatena ja näitame natukene, kuidas me töötame ja kuidas võiks teha ja mida mitte teha. Kahe käega võtame alati praktikante vastu, et sellega tasub küsida. Hakka võtma siis. Jah.